Amen. O le manatu au tu o le nei aso e be ona hatonu mai e le tuso i tawaso. Reilo na manatu au tu e whapea. O ai e mau maia. O ai e mau maia. Manatu whaonga ina pēr e tusi sa whaitawina. Hai lea mamatua. Au iai manatu o le nei taia. O le salamo a tāwita ina na mataupu sunga le lima. O loo wa mata lava i le pesili. O le pesili po ai e lofo i lo fale tāwhai. A wai fo ia mau i lo maunga pa ia. A whai e whalau tele maho whaunga o le nei pesili. I le tangata tonu e te taunga na mafuta i le fale po le maunga o le atua. Ai longa i aise ise ma whai o na nofo i le whale o le atua. Ma mau i luna maunga pa ia. Wao le tali to nunga lava ia. E ang sala tangata uma. Mau le o ai le mamalu o le atua. O le whale whita whai i tala o le soto. O lo i lo ai le whale. Whale ia sa awhi awe ai e le whanaunga le atua. Tuina ia i le atola au o le atua. Whai ai tāpua inga i le atua. O le whai longa o le au ai o le atua i a Israelu. A o malanga e fi o i le nuu o wholawholei. O iai fo i atoa ma o le sā. O wae pa ia ma manu le mea fio tu mawai i le atua. A fuafo i le tali o le sili. O lo sili ai le whaiupu mua mua. Ai tali e le whaiupu e lua si pangata e whaiupu e lima. Luna winga e whainga tātele. Ona maua nisi e no nofo. Ma whaamsanga i ma le paia ma le mamanu leo o le tua silsi ese. E tai. O lea se manatu fia whaama mawhaina. Le manatu o le Pai salamo. I le whātu saina le tangata mai ma le sili ese o le tua. Ao le ola o le tangata e ao ma fia whai ma a inga o le tua. E ao na savani ala o le tua. E ao na usta ia whātonunga tau i le tua. E le whātali se e a mi o le lei. Ona mawhai lea ona e alu le whale o le atua. E le whaatali se e whai mai le atua e sau. Ona whatoa e sau lea. Le aia wā o le tali tonunga lama ia. O le whale mō ta ngata uma. E suru iai na ia whaola ina lea ngānga tāpua. Mai loa ai le malu ma le sili ese o le atua. Nā sau baba ai tangata e alu ni maunga o le tua i nei aso. E alu e ta pua i whamaoni. E tau ina alu e whatau nuu. Mai loa ai po whaaforinga na whai le whio whoina le ola. Mo le tua malano talele. Io e wami onga le tangata. Pia whai ma nofo e le whale o le tua. Leo no ta ua le whaiupu e lua si whangata mai whaiupu e lima. E awa ona pa ia ma le lei. Wae ma tautia le sili ese o le atua. E awa on savali ma le amia sa. Ma ua whai le amia tonu. Ma ua tautala ma le whamaoni i lona loto. I oe le whaingo o fie le savali ma le amia sa. Le anga e wha so ina lama i tātou. Ele ti apolo i teimi uma. Aia manatua. Ia whai ma le whamaoni. Ti ute ma whaiwano whilima wa walawina ai oe ele atua. O lo walawina i whi au mga luenga. E ala le whai ma le whamaoni. Male a mia tonu. Ia usi ta ia ta iala ma whainga whaawai. O whātua rāwhana ina e lima ta ina ai ngā luenga e whai.
mai le pai salama ia tau tala ma le whamaoni ia ilo loto I mea uma a wā se vi inga o le atua. O le tangata po e whai maa inga o le atua e le tua I fua I lona laulo whaiwa. Maua le anga I le lata tua o. Le whatupu po I se mea e whau mai nai le walata mai I a te ia. I oe a matau au ngā ruenga o le nei la bāsa. Wa ai lo laulo whaiwa. Le anga o le pelu pe fe mai tu tasi foi tau o le amatanga le o mea le anga umai o iai ni tangata pe a fai e le whauta uta ni a fia nofo I le whale o le atua au a tātou le tali ine ni tupe ni au wana le sao ma le le anga I le eise mea le si le fia e le atua na o lava I le so o Yesu Keriso o le tangata sa mafuta fatasi ma le ali aina ia talia ina tupe e whaalata hai no tātou ni I o Yesu Keriso. O le whiau lea mo tātou le nei tai au, wāu whiau ma ngā ruenga o le nei asu. Ie o aia nofo I le whale o le atua. Wai fo ia mau I lona maunga pa ia. E loa wa ia nofo I le whale o le atua I le nei asu. Ina ua maua lunga se vi inga o le atua. E maua ia ngā ruenga. Fai ma ua e savali ma le whamaoni I lona loto. Ono sai ma ngā lue whamaoni I nei aso. Ngā lue ma le whātua e peo Yesu Keriso. Ngā i ono sai na mai ti ngā ma whaingatai le sātauna. Ina ia whaola ina oe ma. Mai le whai salamo. O fia ina o rātou whai mai. Tātou te o le whale o le ali. O le whale o le ali. Sa ili hae manu mia mo oe. Ona o Yesu. Amen. Tātou pese le pese o saunia le au hei pese.